micro est-tu beau? Oh fuck! Ouais, je sais, j'ai trouvé une technique pour rendre mon micro vraiment bon. Arrête, stop! À chaque fois que tu parles, man! Oh my god! Gros, en plus, il y a un... Tu penses-tu que mes teammates vont même? Oh my god! Quoi il a fait? God, en barnac! Allez, on va essayer, Vincent, on va essayer. Man, c'est dégueulasse! Hey man! Tu sais qu'en plus, ça fait... À chaque fois que tu parles, man, c'est horrible. Je vais jouer. Qu'est-ce que tu dis? Je joue smoke. Si j'ai juste smoke. Ouais. Ah bon? Ouais. Oui, je suis ton micro qui lag ou genre ton jeu complète? Non, mec, je joue smoke. Ok, qu'est-ce que c'est ma vie? Big Breach, c'est le meilleur smoke du jeu, mec. Je pense que l'autre il va dodge. Yo, don't die. Oh, c'est drôle. Alright, Vincent, on va voir si. What's up, guys? How's it going? Gojo, fix your mic, bro, please. Talking on the radio. There is nothing wrong with my mic. Oh, there is. Oh my god. What Bro, you have the Booba mic from Five Below. I mean, there's nothing wrong with that shit. Whoa, whoa, don't say that. Family friendly, bro. It's like a centipede crawling across your damn mic every time you talk. Dog, my mic is fine. You're just a You hater. gotta stop that shit now. Yo, Rosam, I'm gonna lock smokes. I got it. That's not smokes, man. Bro, Sage has a wall. That's a smoke. No, You lock, said lock. smokes. Lock in, bro, lock in. Let's go. I bet. Oh. Man, is that? Only's a sentinel though. We have no smoke. Are you Alright, we're are you good. pulling a taser up to your We're damn good. microphone? C'est vrai qu'on dirait que t'as un taser dans le bac de ton mic, par contre. Chidori. My mic is fine. I lock in, bro. Comment t'as fait, Anne? Give the best count. Non, parce que c'est bien. Non, mais Fur, comment t'as fait pour faire ça? J'ai tellement une affaire. J'ai peut-être pris des virus pour ça, mais en vrai, c'est drôle. Comme non. J'ai peut-être pris des virus, il dit, c'est cave. Non mais, hey, parle-leur normalement, pis tu t'as pris à remêler ton truc. Parle-leur comme c'était. I think I made my mic worse right there. I don't know what No, you happened. made it better. You made it better. That was better. Oh, and it's worse now. W, Vincent, t'as des bonnes idées. Out of charges. What is that? What is happening? Qu'est-ce que tu fais? Non, mais c'est On le a jeu, flash, juste avant, non. je pensais qu'il tirait juste une fois avec son missile. Oh, Chris, t'as donc même pas joué. I'm playing in a cockpit right now. Sorry, guys. Fix the fucking mic, man. Oh, wait, I'm gonna wait for my flight to go to arrive. I can't understand a damn word you're saying, bro. I'm in the cockpit right now, dude. I'm flying. D'accord, c'est easy. I love. Yo, j'ai roté dans ma bouteille, chat. J'ai bu après dedans. C'est tellement weird. Destabilizing. Reloading. J'ai vu le kill feed, Bado. En fait, j'ai voulu tester quelque chose. J'ai mis mon TP, tu sais. Je me suis garoché dans le vide pis il voulait pas se TP. Je ferais plus ça, chat, je suis désolé. Me, dickhead, and chamber. Sometimes Earl. I don't include Earl gets like those crucial picks. Tu veux que je For te sure. quoi la communauté Valo? Nothing but green grass ahead of you. Des chialeurs, c'est tout ce qu'ils font. Tu fais un mauvais move, genre que parce que t'es pas radiant top 500, ils font ouais. Tu leur bailles pas. C'est quand même vrai. Ouais. C'est quand même plutôt vrai, ouais, t'es quand même raison. It's kinda right in a sense, you cry a lot right now. AW Chamber, bro. Nah, fuck you, chamber. Whoa, Cypher, you were my favorite, bro. Nope, not anymore. You're messing with my dog. Spike down B. Here. Okay, I might have to come unless they rotate over. Can they grab bomb? One enemy remaining. Oh, what the fuck? Quoi? Qu'est-ce qui s'est passé? Teleport's ready. Yo! Depuis quand les cams ils donnent des kills? Like I said, they're probably already up fucking mid. Stop rotating so fucking fast, man. So long. Oh, chill, bro. Ah! Bro.
65 on Cypher. J'ai tellement eu peur, man. Oh my god. No, he didn't. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. Welcome to Malaysia Airlines flight. Let's go. Oh, attends. Ta gueule, ferme ta gueule.